Hai, sakantikon rimchaksoa SR Marak YT YouTube channel-ona. Dingtangmancha ia somoini bako na·simang niangna gita man·gen. Jean Ao Baptist Church ine agana, je biap Dimapur-o donga. Ian North East-ni dal·batgipa gilja nok inenba agana. Gadanggni daka, first floor aro second dakenba gadanggni daka. Iano 10,000 above ino space ong·ana, 10,000-na baten chaka ine agana. Uni gimin na·simang niangna gita man·gen, anga nokningrangko mesokatenga, iarangan na·simang niangbo aro ga·sua ia biap. Unigimin chang batanggimin bilsio DK-ni gita, chingaba DKBYF-ni gita bak man·paha, jean CBCNEI-ni program-o, North East gimikni program, jean Dimapur-o ong·achim, unona chinga re·angna gita man·aha. DK-ni dilgiparangko aro Isolkoba mitela aro na·simang niangna gita man·gen. Ian nikna gita man·a, nokningko nikna gita man·enga. Ian 10,000-na baten ia biapara chaka. Ga·sua namen dal·a aro out-kode anga ka·jaha, nokning mangmangko ka·e na·simangna mesokatenga, anga bilsirangko gualengaha. Iano chingaba re·angna gita chol ong·paha Dimapur-ona, re·angenba chinga Ao Baptist Church.